Bon bini na un otro edishon di Energia i News. Awe ta kuater di mart binti binti seis. Mi nomber ta Joe Coffie. Deseando tur nos televidente di Energia i News i nos oyentenan di Radio Bos di Boneiru un felis anochi. Ta un plaser pa mi ta ei awe i trese e notisianan pa bosnan. Laga nos kuminsá mesora ku e titularnan di awe. MPB ta terminá negosashon di koalishon ku UPB. SZW ku problema ku pago di kompensashon di yu. Segun direktor di Indebon tin diferente proyekto di deporte na kaminda. Klup di atletismo SV Athene t'ei pa engrandesé deporte di atletismo na Boneiru. Awe nos ta habri notisia ku informe tokante desaroyonan pa e forma un koalishon nobo. Frakshon di MPB a anunsiá ofisialmente ku nan a terminá e negosashon pa formashon di un koalishon nobo ku UPB. E desishon a sigui despues di mas di un luna di deliberashonnan ku segun MPB a wòrdu repetidamente strobá dor di diferensia fundamental. Segun MPB, un di e punto prinsipal di desakuerdo tabata e repartishon di diputado. UPB a insistí ku nan ke risibí dos diputado den e koalishon nobo, miéntras MPB i frakshon Serberi a defendé e prinsipio di un diputado pa kada frakshon, den spiritu di igualdat i balansa. E tema aki a keda un punto di frikshon durante vários reunion. Tambe a surgi diferensia tokante di e direktoradonan, ounke fiansa tabata deklará komo promé prioridat pa UPB, finalmente nan a opta pa e direktorado di RNO. MPB a indiká ku nan a mustra fleksibilidat pa yega na un kompromiso, inkluso adaptando proposishonnan relashoná ku nominashonnan, pero segun nan no a logra un konsenso final. Ademas, MPB a ekspresá preokupashon ku durante e mes periodo di negosashon ku nan, UPB tabata den un fase avansá di negosashon tambe ku Partido Demokrat pa formashon di un otro koalishon. Segun MPB esaki no ta kontribuí na konfiansa den e proseso. Riba base di e situashon aki, MPB a disidí di hala nan mes for di mesa di negosashon. Den su deklarashon final, frakshon a deseá UPB tur éksito den kualke trayekto ku nan disidí di sigui pa formashon di un gobièrnu nobo. Un mal funshonamentu tékniko a pone ku pago di kompensashon pa yu no a wòrdu distribuí korektamente e luna aki. Segun Asuntunan Sosial i Labor di RCN, esaki a resultá den kaso unda algun mayor a risibí un pago menor, dòbel òf no a risibí nada. RCN ta lamentá e situashon i ta trahando intensivamente pa solushoná e problema i pone tur pago na òrdu mas pronto posibel. Dor di un problema tékniko ku nos aplikashon di kinderbijslag, nos a nos a haña sa ku hendenan a haña dòbel i hendenan no a haña pago di kinderbijslag di e luna di febrüari. Bosnan a resolvé esaki? Sí, na momento ku nos a realisá ku ta tin e problema tékniko, nos a tuma kontakto ku nos proveedó di nos aplikashon i nos a bai stap por stap, dus paso paso dor di e aplikashon tambe pa saka afó ta kuantu hende a haña dòbel i kuantu hende no a risibí e sèn pa duna nan mesora tambe e òrdu pa saka afó tur esunnan ku no a risibí e kinderbijslag pa asina nos tòg paga nan e E kompensa pa yu ku nan ta haña tur luna i esei a wòrdu hasi awe i mas tardá mañan hendenan ku no a risibí e pago mesora tin riba nan kuenta. Pues e fayo ta wòrdu korigí mesora? Sí, korigí mesora i kende nos ta den kontakto ku nos proveedor tambe pa sigui chèk e problema tékniko ku a pasa aki paso ya ta problema tékniko ta kos ku bo no por premirá i asina ta e luna aki Pa nos tuma tur kos stap por stap atrobe pa nos sòr pa e no bolbe pasa. Esei tabata mi siguiente pregunta, Boso a tuma medida pa evitá ku esei ta bolbe pasa? Si, manera mi a menshoná awor tambe, nos lo ta nos ta den kontakto ku nos proveedor di e aplikashon pa atrobe e fin di luna aki nos pasa den tur e stapnan pa double check pa sòrg asini ku ya pa e no bolbe pasa e luna aki. Mi ker a agregá tambe ku pa e hendenan ku a risibí e pago di kinderbijslag dòbel e luna aki, pa esunnan ku a paga nos bèk lo risibí el e fin di mart aki, pa esunnan ku no a stòrt e bèk no lo risibí el e fin di mart aki. Kambiando di tema, Jonathan de Windt, boluntario ku ta hopi enbolbí den deporte di beisbòl, ta desapuntá. ku e manera kon gobièrnu ta atendé ku proyekto di vèlt Julio Angela. Segun Jonathan, Hulanda a pone fondo disponibel pa e proyekto. Mi nòmber ta Jonathan de Wind, mi ta un boluntario tur dia di nobo ku ta eigenlijk coach e hobennan aki na Boneiru den e ámbito di e deporte di beisbòl. Anto ya, mi preokupashon ke ta bai ta Julio Angela, e bòlpark ku nos tin aki nan. Si bo san por a sigui mi Mi Facebook live ultimo tambe kaminda ku mi a trese mi preokupashon dilanti ku na aña 2017 mi ta kòrda ora ku mi a yega mi ta puntra dikon asina un tereno grandi tabata mondi matanan mes altu ku mi ora mi a pidi eigenlijk outorisashon e tempu na Indebon anto mi a limpia ful e tereno aki gewoon pasobra nan a bisa mi ya gobièrnu no ta hasi nada ku e tereno mi a limpi'el e ful. Nos a kuminsá drai beisbòl bèk na Boneiru, pero ya atrobe bo mester hasi un fondo, bo no por a hasi mashá, pero semper nan ta bisa bo tin ku duna eigenlik e promé stap, anto despues ku nan ta sigui kana asina nos por a trèk tambe pa nos por a mira algu, pero di for di e tempu ei te awe nada, nos a traha un wèrkgroep tambe, nos a bai Hulanda, nos a nos a nos a purba konvensé tambe VWS y tambe KNVB tambe pa por a yuda cu e parti aki. Nan a bini, nan a papia cu diferente doñonan di ekipo y tambe coachnan cu ta yuda. Nan a pone e sèn disponibel pa Boneiru y tambe material di for di aña 2022 eigenlijk e tabata vrij. Pero ya, te awe 2026 ke tu bai promesa so. Tur tur bia ora ku bo sali papia di media bo bin dilanti ta bin no e tabata den plan kaba aki otro luna nos ta kuminsá anto ya otro luna ta bira un aña, un aña ta bira dos no te awe nos ta para na 2026 si nada wòrdu así ke tereno. Ken a pone esei disponibel? Hulanda a pone esaki disponibel. Mi ta kòrda esaki ta un joint venture kaminda ku nan a hasi tambe ku Boneiru. Dus OLB mester hasi su parti. Diputado di deporte eigenlijk mi por bisa tambe James Kroon a kuminsá ku e plan, pero despues ta tin kaimento di gobièrnu, gobièrnu nobo a sinta nan a para tur proyekto, mi mes personal anto mi a papia ku Clark temporada ku e tabata diputado di deporte tambe a primintí ku no e ta bai wak e stuknan kosnan ta bai kana i te awe nos tin un otro diputado di deporte anto ya pa nos tur por a mira den notisia. Bo tin un plan ku a wòrdu goedgekeurd for e aña 2022 ku sèn disponibel, material disponibel. Mihó ku bo por mira e kònteinernan kaminda bo ta bai bai sinta den un ámbito ku henter un otro un grupo bisa ku ta bai drecha un otro un parke awor aki na Boneiru. Dus gewoon ami ta e gewoon falta di rèspèt anto ya mi no sa mas kiko nos tin ku hasi pa nos por mira un Julio Angela manera debe ser. Jonathan ta hasi un yamada pa mehorá e vèlt di beisbòl Asina ku e atletanan por entrená na un manera apropiá, hunga sufisiente wega i prepará nan mes bon pa representá Boneiru den torneonan den eksterior. Esei mi por bisa tambe nos a drai sigur bou inisiativa di Clinton Querindongo dos torneo di dòbel aki riba mes. Kaminda nos a duna eigenlijk e hoben di diesinku aña ku despues ku kabi praktiká e deporte òf òf yega e edat di dieskuater, diesinku aña no por hasi nada mas na Boneiru pa ku beisbòl mirando ku no tin un tereno adekuá. E ora e Clinton a disidí ku nos ta ban kuminsá drai beisbòl aki na Boneiru. Nos tabata usa tantu e tereno aki komo esun na Rincon pero despues tres aña pasá tabata tin un problema ku koriente rònt Boneiru tantu e fiusnan komo na playa komo Rincon a kima no a hasi nada mas ku esaki. Dus esei ta nifiká ku beisbòl a para. Indebon, ora nos a hasta pa bo mira nos a disidí ku no nos ta hunga djasabra ku djadumingu den solo, tres ora i merdia te ora ku solo ba pa asina tòg nos keda den reunion. Indebon ta duna su aporte pasobra nan ta limpia tereno pa nos por tin un un playing time pero bo no por hunga sufisiente partido pa bo por kompetí afó, ni den junior league, ni den senior league, ni hubenil ni dòbel A. Dus esei ta pone ku esei ta puta ku ta keda e ta un estorbo. Te awor aki bo tin mayoria hoben di dieskuater, diesinku aña ta bisa bo ku nan no ta ni bini vèlt mas pasobra si un tiki awa kai aki abou ta bira un dam òf kada bes treinen ta para pasobra solo ta baha un be. Dus esei ta keda nos preokupashon ke tu bai aki nan. Úniko ku nos ta pidi Nos ta sali grita tur dia, sea hobennan ta horta fatbike, hobennan tuma vape, hobennan ta kai den mal kaminda, hobennan tin arma, pero e konan mes pa e hobennan hasi no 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 ta ok na akinana. Entonces esei pa ami ta keda e preokupashon. Mi ke pa akinana wòrdu den un tereno asina grandi, ta tin sèn òf tin sèn disponibel, mi no sa unda e sèn a bai, drecha e tereno pa nos por pa nos por praktiká e deporte manera debe ser. Terence de Jong ta splika ku di parti di Indebon tin atenshon pa e vèlt aki. A tarda un poko, pero den luna aprel òf mei lo kuminsá ku renobashon di vèlt di Julio Angela. Baseball Stadium, bo por yam'el asina, ta esun di Julio Angela, kaminda ku den luna di aprel, mei nos lo bai kuminsá ku renobashonnan einanan. Mi sa ku tabata tin hopi baimenti bin over di e famoso Julio Angela, pero mi por bisa si, di parti di gobierno, di parti di Indebon nos tin atencion pa esaki y finalmente e renobacionnan ta bay tuma lugar, manera mi a bisa fin di april, comienso di mei cosnan ta bay pasa na Julio Angela. La tarda un poco, ta cosnan cu por pasa, pero tin Hopi kosnan tambe ka pasa mesora, dus mi ta bisa pueblo keda pendiente, awor si kosnan ta bai pasa na e vèlt ei i mi ta kere beisbòl lo ta hopi kontento. Kuantu tempu lo bai dura pa e vèlt ta keda kla? E ta bai dura algun lunas, pasobra ta bai hasi basta trabou einan, ta trabou grandi, anto ta p'esei tambe la pega un poko ku mester buska materialnan djafó. Awor aki mes nos ta wardando mas material djafó. Tin containernan caba na Boneiru, lusnan t'ei, tin dugoutnan t'ei, pero nos ta wardando e yerba artificial yega cu mester bini di Edelgras, anto pra despues nos ta cuminsa cu esaki. Edelgras tambe ta un compania cu ta bezig awor aki na 30 di maart cu ta bay cambia esun di Ilion Flores, dus nos ta caba esey, ora nan caba nan ta bay bek pa despues nan bini pa nos por cuminsa tambe cu esun di Julio Angela. Dus tur ta pone riba schema, tur ta pone pa haci, nos ta bay haci mas tambe, nos ta bay duna atencion na mas veld y tambe proyectonan nobo tambe cu ta bay bini. Dus no ta futbol, beisbol, keseynan so, tin Otro proyectonan tambe cu ta bini. Rincon tambe ta riba nos schema, caminda nos ta bay haci algun ahustacion na veldnan. Dus pueblo keda pendiente, tin hopi cos, hopi trabou. Mi sa cu hopi biaha e fanaticonan di deporte, special nan disciplina, nan kere mesora, pero ta hopi deporte Boneiru tin. Boneiru a crece, nos tin hopi deporte, tur hende ta pidi y nos no por haci tur cos pareu. Nos no por haci tur cos pareu, nos a enfoca hopi den bario aña pasa por wak cu mayoria di e centro di barionan nos a drecha tur e areanan deportivo y speeltuinennan. Ainda nos falta, pero nos a enfoca hopi einanan y e aña aki nos ta bay enfoca riba e veldnan grandi tambe. Director di Indebon, Terrence de Jong ta pidi comunidad Pa keda pendiente di desaroyo ku ta bai tuma lugá, tin vários proyekto i inisiativa nobo ku ta bini pa Boneiru. El a indiká ku fanátikonan di deporte por keda sigur i ku enfoke riba fortalesamentu di deporte lo keda un prioridat. Kompania ku ta bezig awor aki na 30 di mart ku ta bai kambia esun di Ilion Flores. Dus nos ta kaba esei. Ora nan kaba nan ta bai bek pa despues nan bini pa nos por kuminsá tambe ku esun di Julio Angela. Dus tur ta pone riba skema, tur ta pone pa hasi. Nos ta bai hasi mas tambe, nos ta bai duna atenshon na mas vèlt i tambe proyektonan nobo tambe ku ta bai bini. Dus no ta futbòl, beisbòl, keseinan so, tin otro proyektonan tambe ku ta bini. Rincon tambe ta riba nos skema, kaminda nos ta bai hasi algun Ahustacion na veldnan, dus pueblo keda pendiente, tin hopi cos, hopi trabou, mi sa cu hopi biaha e fanaticonan di deporte, special nan disciplina, nan kere mesora, pero ta hopi deporte Boneiru tin. Boneiru a crece, nos tin hopi deporte, tur hende ta pidi y nos no por haci tur cos pareu. Nos un pastor Gaspareu, nos a enfoca hopi den bario aña pasa, por wak cu mayoria di e centro di barionan nos a drecha tur e areanan deportivo y speeltuinennan. Ainda nos falta, pero nos a enfoca hopi einanan y e aña aki nos ta bay enfoca riba e veldnan grandi tambe. Segun diputado Silbery, a cuminsa for di aña pasa cu inversionnan na veldnan, entre otro pa pone yerba artificial. No solamente na vèlt Julio Angela, pero na komplehonan deportivo rònt Boneiru. For di aña pasá ya kaba a paga pa e yerba artifisial i bo mester sa nan mester traha e tapijt manera nan yam'e, nan tin trah'é pa despues dja'i nan nan ta mand'é. Bo komprendé ke ta na kaminda i den luna di aprel awor nan ta bai kuensa ku e vèlt einan plus Elio Flores. Nan dos pareu, pasobra na Elio Flores e e yerba artifisial a ya a pasa su tempu. i komo tal awor ku nos ta bai kambia eseinan. Unda ku esei mi bisa bo nos tin mas proyekto na kaminda, entre otro na Rincon nos tin pendiente un vèlt mas di medio futbòl akinanan. A tin kombersashonnan hopi positivo ku nos a hiba ku por ehèmpel Fundashon Kas Fundashon Wega Number sorry right pa asina yega konhuntamente na otro fasilidatnan deportivo. Di otro banda mester bisa manera bo sa ku wikènt ka pasa nanan tabata tin e weganan interinsular i kombersashonnan intenso a wòrdu hibá ku Kòrsou i Aruba pa asina uno amplia e deportenan, hasi nan mas atraktivo pa otro gruponan bini serka. Pronto boso lo haña esaki, sigur sigur pasobra ta sigur sigur dos ku ta hopi interesante pa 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 e muchanan. I na mes momento nos a bezig pa bini ku amplia henter e weganan. Anto nos ta papiando awor aki di wega di Reino ku ta na kaminda. E preparashonnan ta andando pa probablemente otro aña nos por tin weganan di Reino. I si mi por menshoná muchu mas pasobra pa loke ta trata no solamente fasilidatnan deportivo pero tambe meneer speeltuin. Bo tin ta rekordá ku ta bai kuminsá Rincon ya ku ta den proseso. Nos a kaba drecha Tului i asina bo bisa ku nos a drecha e diferente buurtcentrum tambe. Ta diferente kos ta wòrdu hasi pareu ku no ta solamente deporte. Mi ta spera ku tin komprenshon ku nos no por hasi tur kos pareu pasobra ta no tin un un pos sin fondo ku sèn ta lokual ku bo ta haña ku tin bo ta hunga kuné pa hasi lo máksimo pa tantu deportivo deportivo kultural i tur lokual ta otro loke ta moveshon Pa nos hendenan aki na Boneiru. Djasabra 28 di februari, rondó di dies or di anochi, un patruya di polis ku tabata riba Kaya Andres Emerenciana a kontrolá un outo ku tabata manehá ku plachi di number falsifiká. Durante investigashon a sali na kla ku e shofùr ya a haña but anteriormente pa mesun infrakshon aki. Sinembargo, e no a tuma medidanan pa korigí e situashon ni a kita e plachinan ilegal. Riba e sitio, polis a duna e shofùr un último oportunidat pa kambia e plachinan falsifiká pa esnan original. E shofùr atrobe no a kumpli ku e instrukshon. Debido na esaki, polis a konfiská tantu e vehíkulo komo e plachinan di number falsifiká. Kuerpo polisial ta rekordá tur doño di vehíkulo ku nan ta obligá pa manehá solamente ku plachi di number original emití pa OLB. Manehá un outo òf trùk sin plachi di number, ku solamente un plachi òf ku plachinan falsifiká, ta un infrakshon i por resultá den un but. E mes lei ta konta tambe pa usuarionan di gòlfkar. Ayera djamars, tres di mart, alrededor di 12 or i 30 di mèrdia, polis a realisá entrada hudisial na tres diferente adrès relashoná ku investigashonnan andando Tokante un kaso di tiramentu ku a tuma lugá dia seis di febrüari 2026. A realisá entrada hudisial na tres diferente adrès, na Kaya de la Plata, Kaya Trupial i Kaya Amazona. En konekshon ku e kaso aki a detené dos sospechoso, un hòmber di inisial JMFP di 24 aña di edat i un hòmber di inisial GGGGA di 16 aña di edat. Durante di entradanan a konfiská vários artíkulo ku ta relevante pa e investigashon i tambe supstansia probablemente narkótiko. Investigashon den e kaso ta kontinuá. Presidente di klup di atletismo SV Athene, Felix Thomas, ta indiká ku e klup ta sigui komprometé pa hasi atletismo mas aksesibel i inklusivo pa personanan di tur edat. Señor Thomas a agregá ku atletanan no solamente lo forma parti den kompetensianan regional, sino tambe lo representá e klup na Hulanda. En bèrdat nos ta den stadion pará na e entrenamentu di e organisashon di atletismo ku yama SV Athene. Mi mes ta e presidente aktualmente, entrante yanüari 2025 mi a wòrdu instalá i aprobá komo presidente pa tres aña. Huntu ku mi direktiva nos ta trata di kumpli ku e meta di e organisashon pa hasi atletismo mas mas posibel mas posibel pa tur tur mucha i adulto ku ke praktika esaki. libremente den nos stadion aki na Playa. Riba tereno aki nos tin diferente kategoria di atleta ku ta praktiká, for di mucha di sinku, seis aña te ku diesocho, diesnuebe, binti aña. Kada un di nan ta den un kategoria i lokual ku nos ta hasi ta ku nos ta laga esnan mas grandi den edat di dieskuater aña bai ariba partisipá na kompetensianan pafó di Boneiru. Den e kaso aki nos tin dos kompetensia ku nos ta laga nan partisipá kuné ya pa di tres aña kaba. Esun di promé ta Carifta Games, esaki ta tuma lugá e aña aki na Grenada di kuater pa seis di aprel i pa a partisipá na esaki nos ta tin e nos ta yama nan Carifta Trials kaminda nos atletanan ku ta sinti nan mes ku nan ta kla pa esaki por a bai praktiká i hasi nan tèst na Kòrsou durante luna di yanüari, febrüari aki dos bia pa asina nan por nos por haña sa kua ta esnan ku a klasifiká pa e tempu ku tin mester pa bo bai Carifta Games. Banda di Carifta Games tambe nos tin NK ku ta Nationale Kampioenschap di Hulanda. Esaki ta tuma lugá na fin di yüni, 26 pa 28 yüni. Einan tambe nos tin ya pa di tres aña kaba tambe atletanan di diesinku, dieseis, diesshete aña ku ta bai partisipá na e kompetensia aki i na Hulanda si kos bai bon, si bo sali den esnan final lo bo por forma parti te hasta di e kategoria di gruponan ku ta bai representá Hulanda den kompetensia mas avansá i te hasta por yega olimpiada si bo tin suerte na esei. Mi ta kontentu ku nos a e okashon aki pa motibu ku aktualmente nos tin Alrededor di 60 mucha ta bin praktiká total tur siman i nos ta pidi koperashon di nos mayornan i boluntarionan pa bin duna nos un man, bin yuda nos trese e mucha ku ke praktiká un deporte aki nan bin wak kiko e ta gusta ya asina e tambe por desaroyá su mes pasobra bo sa nunka kiko un yu tin wardá den su mes na na un don no por ta e por kore bon e por bula distansha largu e por hasi un un parti di atletismo un disiplina ku bo mes lo keda kontentu i ku bo tin un yu ku por praktiká esaki gana su medayanan pafó i trese Boneiru su nòmber tambe den publisidat lokual ku nos tur ke pa un dia sosede den nos kualke okupashon ku nos tin. Fernon Estanista Ta informá ku Klup di Atletismo Athene lo organisá un fundraising na Seru Largu. E meta di akshon ta pa rekoudá fondo, asina ku e atletanan hóben por partisipá na Carifta Games. Na mi ta un trainer, dus mi ta duna training na e grupo di muchanan di sinku te ku ocho aña i mi ta kompetí tambe, dus mi ta train tambe huntu ku e otro hóbennan. Dje sinku di mart loke nos tin ta un fundraising, un fundraising na Seru Largu, kaminda nos ta bai laga shen hende partisipá. Loke nan ta hasi, nan ta kuminsá abou na vèlt di snip, kore bai ariba, anto kore mas tantu ròntje ku ta posibel den e ora dediká. Dus nos tin un grupo di un ora, un grupo di un ora i mei. I e gol ta pa nos rekòrdá fondo, pa nos hóbennan por haña chèns di kompetí afó. Nos tin un grupo chikitu ku por bai Carifta Games, esnan ku klasifiká, pero tambe pa e hóbennan chikitu pa nan haña e eksperensha pa bai por ehempel un Kòrsou pa nan bai kompetí enanan ku muchanan di nan edat i asina haña eksperensia pa nan por krese den atletismo. Akinan den mi grupo di sinku te ku ocho nos tin un dieskuater mucha ongeveer. Loke nos ta train, nos ta train kondishon, nos ta train téknika, nos ta train diferente disiplina, dus téknika pa kore, bula, tira leu, distansha kòrtiku, distansha largu, dus riba eseinan nos ta nos ta enfoká. Pa por bira miembro o pa nan por bira atleta, bini unu bini tur. Nos tin tur djamars ku djaweps di sinku di mitar di seis te ku mitar di shete. Nos tin e grupo mas chikitu, einan nan por bin libremente. Promé kuater bianan ku nan bin nan por kon tèst, no tin un gastu mará na esei. Despues di kuater be. Nan por bira miembro, nos ta bai den e detayes. Algun atleta ta konta nos kon nan training ta bayendo i kon nan ta preparando intensivamente pa representá Boneiru den Carifta Games. Mi ta train sinku bia pa siman, tres di nan ta huntu ku team, anto tur sobrá mi ta train riba mi mes òf mi ta bai gym. Tin varios nos ta bai seru largu. Train, tin speed training. Esaki ta mi di tres Carifta Games ku mi ta bai. Aña pasá òf e dos añanan ku mi a bai promé no a bai manera mi a verwagt, pero e aña aki mi ta. verwacht ku lo mi presta mas bon ku e añanan promé. I wasn't expecting to run that time. It was because of the guys beside I go said, nah, I have to qualify. I'm not gonna let them run, run, run leave me. So that's why I say, okay, I have to run and qualify. It's my yeah, it's my first time going to Carifta. Nervous and happy. I'm gonna meet other countries. Yeah, Jamaica, all sorts of countries. So I'm happy to meet, see other countries. I televidente oyente, asina nos a yega final di otro edishon di Energia i News. Nos ke invitá bo keda den sintonia ku Kadena Invisibel 9 aki na Energia TV. Awe ta 4 di mart 2026. Mi nòmber ta Joe Coffee, deseando tur nos televidente di Energia i News i nos oyentenan di Radio Bos di Boneiru un felis anochi. Danki pa atenshon i te e próksimo biaha.